Hai visto l'ultimo capitolo di One Piece? Mamma mia, mamma mia Il cringe Il cringe mi assale Il cringe mi si liquefa addosso E mi fermo qua Il cringe, io spero che la gestiscano Bene perchè il cringe Mamma mia, oh raga Io non so che vuole fare quell'uomo, io c'ho una paura Ma alla fine sto One Piece E' effettivamente un pezzo di qualcosa Allora mi posso dire una teoria Una teoria che ho sentito Che non c'entra un cazzo con l'ultimo capitolo E che c'entra il sake Cioè tu me devi dire che cazzo di malattia è No che c'entra il sake Perchè tutti bevono, ho capito E' la cosa di fratellanza Mamma non è che è la cosa di fratellanza Perchè se vede nel primo numero Nella copertina in sfondo Sanji che fa così Con il sake, ho capito Però mi pare un po' me Non se sa, quindi tutti imbriachi Il One Piece si imbriagano tutti e ridono Ridono e bevono, bevono e ridono Quindi non, non, ci stanno varie teorie Come sono passati troppi anni E sarà comunque una delusione Non è quello E' che la sta a mettere in un modo Che me Che io non ce voglio crede Io non ce voglio crede Mettiamola così Non ce voglio crede che C'è una cosa C'è una cosa Fondamentale A cui non voglio crede Poi alla fine Esce una cosa all'aiuto degli spettri Mettiamola così Si risvegliano gli avi Va, non me ne, è una merda Secondo me Ma non me ne frega niente Quel cazzo Come faccio a dirvelo Senza spoilerà Per farlo capire Una roba Che si scopre essere Predestinata Importantissima Che il governo Proprio la voleva Tenere segreta Una roba Ora io ti giuro Che se veramente Tra tutto il calendoscopio De roba Super sgrava E' quella La roba Perché? Perché? Che cazzo di senso ha? Non so se mi avete capito Ma che profezia? Si vabbè la profezia Non spoilerà Spoilerò Il frutto Mo il gongom è importante Il gongom è vitale Per la trama Il gongom Ma che? Ma il frutto Più rincoglionito Dell'universo Che Oda l'ha scelto apposta Perché fa ride Mo il gongom è fondamentale Oh Te lo giuro su Dio Che se veramente Quello era il frutto Da tenere nascosto Esce fuori una tristezza Perché è come se Rufy Diventasse predestinato A sua insaputa Ma che tristezza Ma che tristezza E' come Mulan Che nel film originale E' una del popolo Che gli ha fa E nel film remake Che è predestinata La fenice No ve prego Il frutto Più rincoglionito E' grammaticalmente Correttissimo Bestia Che non segue Il twitter della crusca L'hanno detto ieri L'ho chiamato Oh E loro hanno fatto Eeeh E io E loro Ah Quindi zitto Il gongomo adesso è fondamentale Ma tu mi stai a piegare per culo Ma tu sei matto Come i cavalli pazzi Ma lascia fa Ma lascia per Joy Boy E mo c'ha Joy Boy Ma che cazzo Eeeh Ma chi ti si strancula Però lo sai che mi stava Rileggi un po' i capitoli Passati E Wano Devo dire Che Forse Oda Ce la va in testa Sin dai tempi di Ace Perché c'è Il pezzo con Oz Junior Ve lo ricordate A cui lui regala Il cappello Il cappello di Paglia E' già qui Il cappello di Paglia Mi sembra abbastanza Collegabile Altri cappelli di Paglia Dice che l'ha imparato Nel paese di Wano Quindi Oda Magari già ce l'aveva in testa Però da Ace Dallo spaccato Della guerra De Ace In poi No da prima Perché all'inizio Non c'hava manco Ace In testa Però pure a me L'ultimo capitolo Mi ha lasciato Quella adrenalina Io ho Teoria pazza sgravata Ogni frutto Ha un gemello più forte Cringe No Il frutto di Joy Boy Lo fa reincarnare No non hanno il doppio Che cazzo dici No Primo E non ti permetterei mai più Porca troia Secondo E che è il gongom Che ti fa resuscitare Perché è il gongom Quello del Joy Boy Da quello che si è capito Il frutto più stronzo Del pianeta Mamma mia Persino quello che tirava le cacco Le Mr. Five C'hava più senso Del gongom E mor gongom Il risveglio del gongom Ma ci piscio Sul risveglio del gongom E cago su Joy Boy Ma poi che cazzo Ma chi ti conosce Joy Boy Ma cosa ci fai Nel fumetto di One Piece Ma te ne vai C'era Gold Roger una volta Quello è diventato una scoreggia Quello non vale più un cazzo Gold Roger Adesso è diventato un comprimulo Che aspettava gente Ma aspetta tua zia Alla stazione Perché ha finito di lavorare di notte Perché non sa che mestiere fa La fornaia Quindi Oh Oh Joy Boy Joy Boy Ma vaffanculo Ma la D La D è un sorrisino La D è il sorrisino Ecco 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 Il finale di One Piece X X D Oda Oda Questa è la profondità di Oda Il canale su Sky E One Piece Mamma mia Che vergogna Che vergogna Sto esagerando Sto esagerando volutamente Per dire che Boh Boh È il fumetto del sorriso Il fumetto di sofficini Bro Contento di Contenti voi Scherzo Un saluto a sommo Buda Un saluto a sommo Buda È il fumetto La D è la felicità Mamma mia Oh Sparatevi tutti O sai quale sarebbe un finale bellissimo Che arrivano a Raftel Scoprono che One Piece è la risata E si sparano tutti Qua A mezzo all'occhi Mezzo all'occhi Rufi si deve sparare con l'aghi Così almeno penetra Poi One Piece Stacco Sfondo a nero Fine dell'era dei Pinaidi Inizio dell'era repubblicana SPQR E tutti a marciare Contro i dragoviani Mamma mia Viva la libertà Si crea un senato E le leggi agrarie E tornano i gracchi Non sto dicendo che il finale sarà una merda Sto dicendo che Uno rossico che Gold Roger Adesso sia trattato come uno degli stronzi Cioè Pare che Oden sia più importante Ma porca troia Secondo Il gom gom Importante Il frutto gom gom Vitale Che il governo Non lo dobbiamo tenere Il segreto Il gom gom Si Ma sarà quello del barba nera Fruttate nel segreto Non il gom gom Oh ma il gom gom Ma fa Ma è stata Pia per culo Questa è una presa Per culo Te lo giuro Poi la gente dice Contro il finale Attacca i giganti Attacca i giganti Grazie a tutti Grazie a tutti